যত হাস্তেও তংনাই tei hasteni phatar tongnai khajani tiprasa takhok tei bukhok okrate chakra hanok tei phayong dada tei basui jotono kaisa kobok mung tei jotono no khulum mung jara chuk nai rok jara phare nai rok অবশ্যই 2009 ni sorry 2025 ni অচবা যন্তর মন্ত্র সেপ্টেম্বর 9 তারিখ ফাইনাই তালো tiprasa anggai India flag tei sini manthai sini hano kifilnani tei sini permanent solution tubnani bagai norok haresak logerna bagai jara phaimanai rok preparation na di tei oboni loge loge sini borom gnang leaders sana thangangke hasteni politics o tiprasa ni bagai choba khainani সবচেয়ে kaham juk eba keba kaham jora hini mano ojora no tangai himale bobagra hai leader sini buskango basajak